العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: وبالجملة فالحسد يلزم البغض والعداوة ولا يفارقهما. Kesimpulannya bahwasanya hasad disebabkan karena benci, marah, sangit, muar, kada katuju. Lalu kada tarima urang nang kita benci tadi dapat nikmat, lalu sangit sangkal. وإنما غاية التقى أن لا يبغي وأن يكره ذلك من نفسه. Dan sesungguhnya puncak daripada ketakwaan ketika marah dan melahirkan hasad, itu kita jangan sampai berbuat sakahandak kita kutika marah, baik dengan ucapan ketika marah tadi atau dengan perbuatan. Jadi, baik kita memarangi dan mengalahi marahnya kita. Jadi, marah itu adalah seperti api yang bernyala-nyala, yaitu terasa di dalam hati kita karena kahandak kita yang menurut kita itu bagus, kada kabul. Kahandak kita, menurut kita kahandak kita tuh bagus, kada kabul. Contoh, kita bisi cangkir bagus, mahal, kahandak kita tuh kan kada pecah. Sekalinya ada urang nang tasepak, bukan menyepak, lalu pecah. Nah, hati kita kada terima. Nah, kada terimanya hati kita, inilah awal api benyala. Jadi, sepertinya sudah muncul api, yaitu disebabkan kada terima. Nang terjadi ini kada cucuk lawan kahandak kita. Lalu kita kada terima, lalu api tadi mulai benyala. Nah, apabila kita mendukung dengan kada terima tadi, mendukung, pokoknya karas, kada handak pecah itu cangkir, dan seakan-akan bahayal, jaka kawa cangkir tu kada usah pecah, api tadi benyarak lagi, kaya ditiup, benyarak, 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 benyarak. Nah, yang kita jaga ketika itu adalah apinya itu. Jangan sampai melalar. Kalau sudah ke tangan, kena tangan melempang. Itu ngarannya sudah kebakarannya di tangan. Nah, kalau sampai ke batis, marah tadi, kena batis tu menyepak. Nah, kalau sampai kepada ucapan, lalu bemamai, hamuk, sangkal, sangit, semua itu gara-gara api tadi sudah melalar ke bagian badan. Bahkan kadang-kadang seperti terlihat mata itu habang ketika kita sedang marah. Nah, wa ghayatut tuqa, Puncak daripada takwa menjaga jangan sampai marah itu dilanjurakan, jangan kita berbuat melampaui batas. Artinya apinya itu harus kita pajahi. Jangan sampai kena tangan, kena batis, lawan kena mata, kena muntung. Lalu caranya memajahi api tadi, kita harus melawan lawan putusan dan kehendak kita tadi. Putusan dan kehendak kita, bagusnya cangkir tu kada pecah. Kita lawani. Eh, nafsu, cangkirnya sudah pecah. Kawalah dibulikakan lagi? Kalau ulun misalnya karas, kisah cangkir tadi jangan pecah kisah nih. Hati ulun, pikiran ulun, pandangan ulun karas mengangkat cangkir tadi, mun kawa jangan pecah, mun kawa jangan pecah. Itu kada bijak. Kenapa? Mengangkat masalah yang kadada. Kadada. Mbah, mun kawa jangan pecah, mun kawa jangan pecah, tapi pecah. Itu kan kada bijak. Maangkat masalah yang kadada masalahnya. Kayapa handak menyelesaiakan? Kayapa handak menuntungakan? Nah, ini orang marah kada bijak. Orang marah kada adil. Lalu terus, nang diangkat masalahnya apa? Sekarang benda ini pecah, mbah kayapa solusinya? Kan kaitu. Yang benar diangkat, masalahnya ialah nih benda nih pecah. Mbah kayapa solusinya? Satu, ditarima ai. Kayapa cara menerimanya? Pasti ada baiknya, pasti ada hikmatnya. Lawas jua sudah bapuluh-puluh tahun, batu pecah. Lawan mungkin jua bagus pecah cangkir kalo daripada rangat hati. Pecah cangkir kada papa, tapi pecah hati karena emosi tadi. Tebagus pecah cangkir, lalu si kita ini tebiasa pecah hati, dipecahakan Tuhan cangkir agar kita tahu kita balum tuntung membaiki hati. Jaka kada pecah cangkir, kada tahu kita hati kita masih kotor. Kada tahu hati kita masih rigat. Barakat pecah cangkir, lalu pecah hati, ya marah tadi. Lalu, oh, berarti unda ni masih lagi kada terima lawan sesuatu nang terjadi. Sedangkan kada terima tu kada bagus akhlak, kada bagus budi pekerti. Makasih ya Allah pian padahakan lawan ulun. Parasa ulun hati ulun ni bagus ai sudah. Parasa ulun hati ulun ni baik ai sudah. Ternyata kada bagus lagi. Makasih ya Allah. Nah, lalu membaiki lawan hati tadi, mengutamakan dari memikirakan cangkir. Kenapa? Cangkirnya kan pecah. Jalan keluarnya amun kawa ditambal-tambal, oke. Tapi meutamaakan membaiki dan membagusi pecahnya hati lebih utama daripada membagusi dan menambali pecahnya cangkir. Itu dulu masalah. Kalau mahayalnya, jaka kawa jangan pecah, jaka kawa jangan pecah, mahayal aja nang mamacah ni dimamai bungul, tambuk, bangsat, kurang ajar, hantu, tambunuh, kada baakal. Dasar utak di mana maandak, di lintuhut kah, di kapala kah, di dahi kah. Harapan inya tu kada pecah. Kaya apa? Takarasi boyang mati. Nah, ini orang emosi. Nah, sangkal, muar. Jadi dilawani si sangkal itu. Itu ghayatut tuqa. Wa ayyakraha dzalika min nafsih, dan inya kada membenarkan inya marah itu tadi. Inya kada terima cangkir itu pecah, jarinya kada terimanya tu kada bujur. Satu dulu alasan kada bujur kada terima, ya pacah jua, mbah kayapa lagi? Apa nang dikarasi? Barang nih sudah pecah, kita karasi, bahayal jangan pecah, kada ketemu. Kada ketemu jawaban. Barang nih sudah pecah, satu. Nang kadua, nang memecah ini takdir. Berarti bahadapan lawan Tuhan. Mbah mun bahadapan lawan Tuhan, belajar memahami, bukan menyangiti. Di antara alasan tuh bahwa lebih baik menerima daripada mangarasi. Wa an yakraha dzalika min nafsih. Inya kada membujurakan nang inya kada terima tadi, kada dibujurakannya. Lalu api itu bekurup, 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 lalu tenang. Jadi mun masih penyangitan di awak kita, arti penyangitan itu sumbernya kada terima dengan apa yang terjadi. Kada terima tu pang. Inya nang harus diturut. Nah, kaya itu. Nah, alam ini harus sesuai lawan pikiran inya. Itu sedangkan inya harus diturut, alam harus anu sesuai pikiran inya, kada kawa. Inya kada Tuhan. Kita ini hamba. Ya, nang kadang-kadang orang emosi penyangitan itu kan karena kada terima, culeti muntungnya. Nah, hujan pulang. Ya, nah, itu ta. Itu api udah menyala. Nah, panas pulang. Orang kada terima. Inya kada belajar mengerti. Inya mangarasi ampun inya jua. Inya tu mangarasi ampun inya terus. Nang jar inya bagus, menurut inya bagus, karasinya tu pang. Kada tahu nang dilawani ni Allah Ta'ala. Nang dilawani ni nah Allah Ta'ala. Lalu muntung meranyau, bemamai, sangkal, pusang. Nah, oleh karena itu, tempulu masa anum, masa muda, belajar akan agama, terutama masalah ketuhanan, sifat 20. Supaya apa? Supaya belajar menggiring Tuhan, bukan belajar melajari Tuhan. Kada. Tuhan belajarinya. Kada, malah belajar menggiring, belajar memahami, belajar menerima kepada kejadian nang terjadi. Nah, lalu tertulis di dalam Ihya, Ihya Ulumuddin, ya, bahwasanya yang menghilangkan marah adalah tauhidul af'al. Orang yang mengamalkan tauhidul af'al, artinya maasaakan perbuatan Allah, artinya bala nang kada cucuk lawan kahandaknya ini adalah ulahan Allah. Inya memandang ka itu, ni Allah jinya nang ampun gawian, belajar inya memahami. Nah, kala inya mau belajar memahami, itulah awal pajahnya api. Tapi bila inya mangarasi tetap ampunnya jua, emosi, sangkal. Nah, jadi penyangitan itu, emosi itu.